Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Wani pagkilis. Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tango. Ako ni. Johnny, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Johnny, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labo tanga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyong nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Umpisahan tas Aksyon Oliveros ang look panay na yun. Your pins are if you got broke in the night in this freaking moonlight. Abanes the onas long forgotten. Abanes that wave and silent magic and Granada. Torpedo, machine gun, granada. Bomba, dinamita, garan, armalite, granada. Rifle, 45, pistola, Baltic shotgun, batuta. Mortar, tirador, Indian pana, balisong, Thompson, automatic rifle, surit-surit basuka. Grease gun, time bomb, chikorno, chako, and granada. Kampilan, kutsilyo, sundang, tabak, garute, judo, karate, granada. Boxing, basketball, wrestling, cocinero, houseboy, gardenero, housemate, mayordomo, driver, konduktor, pasahero, inspektor, kotsero, foreman, kabatas, el caminero. And when this done, aeroplano, helicopter, granada. Submarino, pambot, witis, levantador, granada. Barbero, abogado, ingenyero, maestro, supervisor, doktor, nurse, pasyente, attendants, pilotos, stewardess, artista, radio announcer, director, producer, cameraman, tendera, waitress, hostess, manager, masahista, security guard, la bandera. Moonlit Granada is very sweet, the fruit that I like to eat, romantic and gay.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na mga ka-aksyon, ano? Ang aga syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kaga Western Visayas. Welcome na mga ka-aksyon, ano, sa Johnny Tango, sining adlaw sang Domingo, ano? And, nako, early pa kita. Sa mga listeners natin, ano, don't expect too much nga makahatag ko sa inyo sa mga jokes. Kabalo naman ka mo. Pero sigurado ko sa nawong ko pa lang, paglantaw nyo, joke na. More on greetings na sumonga this morning, ano? And plus sa mga sinaradto nga mga songs ba. Naway ta na mabatian sa aton sining mga palamatinan mga ka-aksyon. Ako bahala sining nga morning. Duwagan ta aton sining mga tahom nga mga sunata, no? Last 5 size. Kundi Granada to Aksyon JM, mga quites na to, ari pang iguon ta sila. Para sigurado gid kalabalda. Pamatian mo, igo na ha? Igo na day, Igo, ah. igo na day. Kasing ako ug mamatay. Igo ng pagpaantos mo. Gisakitan kindughan ko. Pagkahapdos, daw dili ko na maantos. Kalipay mo bang magsudon na magbakho ako intaon? Please love me dear, please love me dear. I need your kiss and loving care. Balik na day, balik na day. Tambaliking mga kalay. Pagkahapdos, daw dili ko na Maantos. Kalipay mo bang magsudon na magbakho ako intaon? Please love me dear, please love me dear. I need your kiss and loving care. Balik na day, balik na day. Tambaliking mga kalay. Igo na day, igo na day. Sakam gid. Kasing ako ug mamatay. Igo ng pagpaantos mo. Gisakitan king dughan ko. Gisakitan king dughan ko. Na day, igo na day. Aksyon Radio Philippine Standard Time, mga ka-aksyon, nara na kita sa oras nga las 5:09 na mga ka-aksyon sa aton sining pagpangalagad. Anyways, once again sa ngalan ng Aksyon Red Salgado, talos nga magpangalagad sa inyo ini si Aksyon Bryan Morden, ano? Pasensya gid gamay, kabalo naman ka mga hindi kita jokes gid, ano? This sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, go
Good morning sa mga friends nato nakatutok na sining matiniyon kay Antoinette Piliado. Good morning kay Dodoy kag Arlie Piliado. Kag kay Milcho kag Aplaha Nan Sawi sang La Carlota from Canada. Good morning sa Canada. Kumusta ka mo dira, no? Si Milail or Milili Oligo. Good morning, Johnny Tango. Live naman, Aksyon, Mr. Milail Oligo. Salamat, good sir, no? Alex Fuentes, may aga sa imo Aksyon na Sir Bryan. Kag happy blessed Sunday sa imo, sir. Be safe. Kag kamon mandira, no? Oy, nako. Ara na subong gali sa Septyembre 6, no? And kuan subong adlaw diri sa siyudad sa Bacolod. Ipatuman ang hugot nga implementation sang home quarantine pasa. Remember, amo na patinan nyo subong without HQP, hindi ka mo pwede makapagustog wa sulod sa inyo sitag sa ka mga puloyan. Ini may connection, may relasyon gihapon sining COVID-19, ano? So let us cooperate lang mga ka-aksyon kay para gini sa aton tanan-tanan, ano? Sa outside Bacolod din naman, ang tasa-tagsa ka mga LGUs may kaugalingon nga mga restrictions sa mga lugar nyo dira. So sundon taniya ang health protocols mga ka-aksyon so that nga makabalik-balik itas normal sa palaabotan. Good morning kay Christine Yap Aligres or Aligrebes. I'm sorry. Ari naga-monitor. Nahabaliwat ni Mr. Milail Oligo. Paliyog tamiyaw Kapitan Ramon, Silay, Silita, kag Mundo, Zinia, kag Paul, kag Elvira, Jojo Oligo, Siriano, Naranja family. Good morning also kay Mamert Alarcon, Aksyon Bryan. Good morning. Present naman kami, please greet lang personnel sang DRRM Isabela. Labi nagid ko no sa team Bravo. Bravo! Kagamo man ang alert team subong TYG. Aga pa sila ha. Si Andrew Manggilan Villarosa nakatutok man. Si Aileen Antonio Sules. Si Tami nga Palia. Good morning, watching from Kuwait. Tamiyaw ko lang gliya. Taga Cartagena, Labinagid family ko. Sa mga Cartagena family. Si Benjo Gonzales, Gargaliano Araman. Watching live, City Heights, Bacolod or Barangay Tacolig, Bacolod. And DJ Jonah, good morning, Aksyon Bryan. Next Sunday edition ka na subong atalos lang ni Madam. Kay Widing original pang nag-program. Again, let's move on more music right now, mga ka-best friends. Mga ka-aksyon, ano? Sa aton siring nga magpagpangalagad, ari sigurado ko ma-enjoy ka mo sini, ano? Kay mga Pinay kuno gwapa. Ang mga Ilongga. Ano ga rin nagumo iniman? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Daligid lang ha. Ano natabo sini sa iya? Ay, nako, lain-lain ang ginaplay. Daligid lang ha, pasensya mga ka-aksyon, daligid lang ha. Kaya nga ang lain nilumusot sa kilid. Okay, ari na siya wa. Ikaw ragang gali ni, hindi ni Ilongga gwapa. Bisan maglinog pamanog magagyo. Baby you know bisan asa ko mo adto. Ikaw ray pirmi na asa una-una ko. Ang imong tingog makawala o gilantan. Kalamay sa kong gibati di na jud mapunggan. Di na ko kaya nga mawala ka. Kay ikaw manggod ang ako ang prinsesa. Pagmata na ko sa sayo sa kabuntagon. Ikaw dayon ang akong pangitaon. Imong gipukaw ang akong kasing-kasing. Di na ko itugot, ilugot pa ka sa lain. Ikaw ra gang. Ikaw ra jud ang igugmaon ko. Ikaw ra, wala na'y lain pa. I love you so much.
sa imo. Biskan magulan pa man kag magbagyo, baby you know biskan diin ko magadto. Ikaw lang gid pirmi ang ginapaminsar ko. Ang imo tingog makadulas ang hilanat, ang akon ginabatyag di na gid maguntat. Di ko makaya nga madula ka, kay ikaw man ang akon nga prinsesa. Pagbuktaw naton sa mga kaagahon, ikaw dayon ang akon pangitaon. Imo gintukaw ang akon kurason, hindi ko magsugot nga ikaw ilagawon. Ikaw lang gang, ikaw lang gidang palanggawon ko. Ikaw lang, wala na sang iban pa. I love you so much. Ikaw lang gang, ikaw lang gidang palanggawon ko. Ikaw lang, wala na sang iban pa. I love you so much. I love you so much. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na, mga probinsyana kuno guwapa. Taga-monitor ka mo gihapon with Aksyon Bryan, Morden, sining Johnny Tango. Talos lang ko diya. Daligid lang daway ni siya nagkanta yaman. Ara siya. Oh, lagi dyan na play ko yan, no? Daligid lang pasensya. Nag-expectar ako nga muna to siya. Mudlay nagatigulang ka na. Ay, sige, ari-ari, try nato ni Wata. Pasensya, gila 5:18. Ari, guro mo na ni sila guro, ho? Oh. Saan
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:21 na sining adlaw sang Domingo. Nagapamati ka magyapon diri sa Johnny Tango. O pod Aksyon Bryan Morden. Try ko karon nga kon sining pag-joke sa inyo. Bisan corny jokes lang at least mapayuhom taman kamo this morning sa aton sining pagpangalaga. Ba-commercial ko for a while Mabalik ko dugay with more music and iban pa. Now, alas 5:21, good morning. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon.
sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kaintangan Responsable at pagbalita Pagdayo na Na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 5:31 na sa aton sa nga pagpangalagad. Welcome back diri sa Johnny Tango. And good morning nga pala kay Kwan, kay Bert Sons, sang Talisay City. Salamat gid sa pag-monitor. Good morning sa mga
Gin pahibi kagabi. Gin text nga break na ta. Good morning sa mga ginbayaan. Good morning sa mga Magin sa paks ang inyo sini Tupad Balay. And good morning sa mga wala pa naka-move on. Good morning sa mga why na plano nga mag-move on. Na 5:31, may aga lang kay Blanco. Mara Jocelyn, nag-monitor si Matinian. Si May Saison. Good morning, Aksyon Radio. I'm watching sa Kwan ko na. Watching in Haber, Al-Ali, Kuwait. Salamat gid sa pag-monitor. Medyo kalayo to ha. Ophelia Galino RC nag-monitor man sa Isabela. Saya ginsabayan manamon exercise ang probinsya ng Guapa. Kundi malhas aga pa. That's good, ano? Ano exercise? Trixie Busio, dagang salamat dira sa Barangay Tango ba. Diana Perez Araman, Dejen Jonah, na madula katuyo ko sang sound trip. Nadula concentration ko sa movie na watch namon susmiyo. Di na lang tapuro ya balita. Sometimes laktan taman sang music eh. Do dali ta magtigulang kung sagi tatod ka balita sa COVID-19. Good morning man sa kay hindi ko makuha ang pangalan niya. Kay do taga Kuwait go niya. Good morning Sir Johnny Tango. Si may bago na ko ang ngalan si Johnny Tango. Si Rosel Araman no. Salamat gid sa pag-monitor. Aldrin Diamante, naga-monitor si Matinion. Ka chindi ko na sang fully Bisaya. Pero maghambal trying hard I can speak 4 languages gid lamang. Si Buano, gina-try ko pa lul. Si Cleven G. Villarico. Good morning sir, patamyaw sa tanan nga taga DSB. Watching from Barangay Mansilingan sa Banga Alit niya. Si Jonalyn Pinaasa Gregorio. Aksyon Bryan, good morning. Gasigabong gid ang radio station Nulan, Barangay Mansalanao, La Castillana. God bless you and stay safe po. Salamat. Kabalida Rosario John Ray. And good morning sa akong partner nga nag-obra sa Bacolod from anak John Rian Kabalida and John Keeper Kabalida. Si Janet Oquindo sang Imos Cavite nagatutok man. Antonio Dagala, Austria. Good morning, sir. Pakibati po na nanonood ako ngayon dito sa PO. Dito po ako sa Mansinloc, Zambales. Kumusta ka mo daya? Medellin Olak din na po nag-monitor ba? Aksyon Radio Bacolod. Good morning, sir. Olak family sang Bill at Kaliling, ano? May lang kibutakan mo dash, no? Kaya Jelly nag-monitor man sa Rimat Tinion. Damo sa inyo gali kong Domingo, no? Salamat gid no? Si Carlen Aliar. Hello Action Brian, good morning. Watching from Granville, Mansilingan, mga Ali Air family. Nagapangagad kape sa Trixie, salamat. Si Dodds Kaniada, nakapamati na gidman liwats kay Action Brian. Stay healthy po. Watching from Germany. Mati ka kon gabi sa Action Firing Line. Sa Germany ka sa Bongali, ma'am. Sige, si Desiree Solo naman niya. Good morning, Action Brian. Greet ko lang family Ambong, Martyr, kag Alameda. Family sang Bago City, kag sa tanan nga staff sang Rojos Seafoods and Grill sa Punta Taytay, Sumag. Ay, may hara na gali, lagawan tanabe. Si Tamara Luba Kashimed. Morning, Action Brian. Watching from tourist in North Drive. Ari lang siya sa Bacolod. Si DJ Jonah again. Kung amon ni haras ang imong nagapangloyag early Sunday morning, basyahan tubig. Kaisog sim. Si Deliza Vino. Good morning, Action Radio. Watching live. Purok Sigay Magsungay Singkang Airport. Sa kapihan ni Mitoy. Gapamati gid galida si ang Kasipong family. Kumusta ang kapihan ni Mitoy? Sige, salamat. Si Benjo sa City Heights sa calling na mention tinaman kayo na. La 5:36 Action Radio, Philippine Standard Time.
Pakorne-korne lang ni ako niya ha. Sa isa ka beauty contest. Kundi may mga Q&A na mo. Hamako mo na nga mayara sang mga kwan. Ang tawag na mga gays naton. Nga nagpatigayon sang beauty contest mga kaksyon. Pinamangkot sa sang MC. Gin-question na siya. Amal niya, good evening. Good evening! Kabudlay sa nila. Pwede mo kami masugiran sa imo sa nga first time, Amalya. Ha? First time? Korte mo, hambal sa gay Amalya. Ang first time na ako kay sakit. Sakit ko na ko ayo. Kunya ingnon pa jud nga sige iduot. Sige idasok. Hasto na lang yun mo gawas ng dugo. Nadapoy gabot, nadapoy dasok. Mo na first time na ako, sir. Unsa ba na day? Blood donor kini sir. Di ko yan ibinastos na to. Blood donor gali. You see trying hard lang sa joke. Pulutisting ko lang to pero di ko kaya, no? Sige, pasunata ta para sa dugang niyong kalipayan this morning mga ka-best friends. Baka-aksyon, Ari namin nga music para sa inyo tarantanan, no? Tayo na do, puro disco kita to. Subong mapadugo naman tabla kay Mr. Eddie Peregrinaw. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:41 na sa aton sining nga pagpangalagad. Parang tayong dalawa
Pag nalulungkot ikaw, bakit ba ako'y naninindi? Ang nararamdaman mo'y nararamdaman ko rin giliw. Kalungkutan o ligaya, sapagkat ikaw ay akin. Parang sinadya ng Diyos nang kita'y kapwa-isilang na ang pagsintang taos ang kanyang ibibigay. Sana ay malaman mo, nakapilas ka ng puso ko at lagi kang iibigin, sapagkat ikaw ay akin. Ang nararamdaman mo'y nararamdaman ko rin giliw. Kalungkutan o ligaya, sapagkat ikaw ay akin. Parang sinadya ng Diyos nang kita'y kapwa-isilang na ang pagsintang taos ang kanyang ibibigay. Sana ay malaman mo, nakapilas ka ng puso ko at lagi kang iibigin, sapagkat ikaw ay dansoy bayaan ta ikaw pauli ako sa payaw ugaling kon ikaw hidlawon ang payaw imo lang lantawon dandansoy kon imo apason bisan tubig di magbalon ugaling kon ikaw uhawon sa dalan magbabon-babon. Dandansoy bayaan ta ikaw pauli ako sa payaw ugaling kon ikaw hidlawon ang payaw imo lang lantawon dandansoy kon imo apason bisan tubig di magbalon
galing kon ikaw uhahon sa dalan magbabon-babon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:46. Manamyaw kita na sa mga utod tayo, no? Porting chacha ho. Si Madam Teresita Quinto, naga-monitor sinima tiniyan. Araman si Winston Ayan Enrile Dilar. Good morning, Action Bryan. May aga kay Tatay Dan Dilar kag Nanay Idet sang punta taytay halin sa Pangasinan. Bakalayo. Si Rina Grande naka-monitor man this morning. Melissa Dinlos. Kabalaman lagi magsibuana si Sir Janet. Aka mauyod, ma'am. Bisag asar at adapitan. Si Novie, happy morning, Action Bryan, watching live sa La Castiliana. No? Greet lang ko ng family Esperagosa, Hacienda Pasita, Barangay Sagang. Si Sir Steve Albay Araman, naga-monitor sa CPSU, Main Campus, Cabancalan City. Salamat. Thelma Capa, naga-monitor man sa Action Radio. Silay, Marcos Salibio. Good morning, Sir Bryan. Pakigreet lang family Salibio kag sang sitio Halandoni, Barangay Arandahi, Nigaran Negros Occidental. Si Manong Idilaos nakatutok man na timprano padra sa Quintan Victoria sa Melissa Dinlos sa Hong Kong. Salamat gid, kumusta ka man? And Ophelia Galiro Arce. Good morning, Sir Bryan. Have a blessed Sunday. Watching from Isabela, Ginsabayan, manamo na exercise. Okay, nabasa ko na kayo na, pasensya. Vanessa Mayo, good Saturday morning, Sunday na kita, no? Okay, sige. And bao daw mapuli man ko bisa music mo. Ara siya sagwa, subong sa third day to sila. Si Sir Winston yung taga-monitor man. Si Ma'am Helen Huesna, naga-tutok this morning man. DJ Jonah Dandansoy as in Padugo Gidyang. Gusto tulog ko kay basi hindi na ako matulugan sinikaron Galvez Sundays. Arnel Agawin, good morning Son Bryan. Balita, God bless, salamat. Ophelia Haliro or Galiro Arsiliwat daw nagreklamo gid nga wala ko mag-greet nga naga-monitor gid sila gali simo subong. Si Sir Engineer Felix Villatora kag sa iya mga kaupdanan sa Silver Dragon Construction. Wala na ko utang, greet ko na kamo ha. Oh, sige. And permi ko ni gin request kay Sir Alvin Graba sa Harana. Okay, naga-monitor sa gali sa sa Harana, na. Sige. Ang iban karon nga mga greetings sa dugay-dugay mapasunata pag idadugang para mas enjoy pag idangaton sining aga mga ka-aksyon. Ari ay amo ni ang pinaka kwan sumong baligid lang kay daw hindi ni siya among gina-request kuya how. Amo ni guro.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 na mag-aksyon sa aton sininga pagpangalagad siningaga, no? And Ario, Sinday Livera, good morning, listening from Los Angeles. Kamusta na kamutanan dira sa Bacolod? Wow. Pirdi kahapon ng ano, no, ang Lakers, no? Game 1 sa semifinal, no? Kwentro nilang Houston Rockets. Hindi ko magpati action Oliver kay si LeBron James bla. Sa fourth quarter, 0, yeah. Hindi ko daw bigay ng hampang mo yan. Hindi nagnipatihan niya. The first time ko kita nga nag-0 kasi mo sa 12 minutos. Tabi, ang hampang niya sa 12 minutos, 5 minutos lang. Hindi ka gidya ka-score. Ikaw ang leading lady, da? Ang sus ko. Ay, 0. So yan, nagwa siya pang huyo bagay. Good morning sa kay Olive Prado Gargaritano. Good morning, Aksyon Radio Bacolod. God bless and keep safe everyone. Si Hansel naman niya, good morning, Aksyon Bryan. May biyahe ang round trip. Do may biyahe lang pero wala movement. Amo na gayo home kita gani kaya amo ning ginatawag naton nga no movement ko no may biyahe. Ang balasan nag-text gabi sa sino pasakyo ni mga damang. Sino masakay na kayong tao di magwa. Ay sus ko naman. Yes, dako gid ang diferensya, no? O gani man, no? Si Boyet Tison na naman. Happy Lord's Day, Aksyon Bryan. AM lang sunod sa tanan. Si Ophelia Liwet, nag-monitor man. Sige, dungagan ta. Noon at ngayon, by Blackjack mga ka-aksyon, ano, para sa inyo tanan. Mabuti pa kayo ni Lola. Namulat sa matitinong uso. Lo, kahit pati kayong pumorma. Kay Lola, ikaw lang ang nauna. Nung unang panahon ng babae kong manamit, para silang sumanalo't wala kang masilip. At kung lumakad ay parang patong kumikendeng. Kung susuriin mo'y kagalang-galang ang dating. Lo, mabuti pa kayo ni Lola. Namulat sa matitinong puso. Lo, kahit pati kayong pumorma. Kay Lola, ikaw lang ang nauna. Ngayon naman kung manamit ibang kababaihan, halos kita mo na patikan lang kaluluwa. Kaya tuloy manyakis ay laging nag-aabang. Kinabukasan ay laban ka ng pahayagan. Lo, bakit ang buhay ngayon? Kabata ay unti-unting nalululong sa masasamang estilo. Lola, tulungan nyo naman sila. Nung unang panahon ng lalaki kong manligaw, nangaharana pa o kaya'y naninilbiyan. At kung gustong bumigo o kaya'y makasiguro, hahawak sa kamay tiyak kasalan na iyan. Lo, mabuti pa kayo ni Lola. Namulat sa matitinong puso. Lo, kahit pati kayong pumorma. Kay Lola, ikaw lang ang nauna. Ito naman ngayon ang gimmick ng kalalakihan. Disente ang dating pero manyakis din naman. At kung manligaw ay ayaw nang natatagalan. Dahil katwiran ay marami pa naman diyan. Lo, mabuti pa kayo ni Lola. Namulat sa matitinong uso. Lo, kahit baduy kayong pumorma. Kay Lola, ikaw lang ang nauna. Lo, mabuti pa kayo ni Lola. Namulat sa matitinong puso. Lo, kahit baduy kayong pumorma. Kay Lola, ikaw lang ang nauna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 5:58 na. Good morning kay Mr. Romo Pasaporte, nagatutok si Matirion Magkaksyon. Si Inday Jen, gani nagatutok man sila si nga Patrol. Salamat gina, no? Si Madam Zinaida Tumayan, good morning sa tanan, nga pumuluyo.
kag mga drivers, operators, Bakhoda Association, ano na ni ang obra nila daw hindi maintindihan. Lockdown kag may magwa pani nga mga pasahero ayhan sino da mapabinturar ko no. Biyahe kay man kulang sa krudo kag dalon ni kay driver sa ila panimalay pahuway na lang sa mga drivers. Correct ex. Dira ka na lang gid dira sa inyo puluyan po pungko na. Gwa ka subong imarenta mo sa jeep abi 500 pinakanubo no. Tapos tugungan mo libot-libot ka. Di ba sakay si mo na kay may pasahero. Ay sus ko life. Inday Lievera, kumusta na ang quarantine dira sa Bacolod? Kag if you are flying from abroad, how long ang quarantine? Ati protocol 14 days mo lang, depende na. No? Kung pila ka adlaw, kung positive ka, hindi maglawig pagid. Alright, si Madam Teresita Quinto, nag-monitor sa La Gran Hamar. Rodrigo Caniedo, morning Aksyon Bryan, greet ko lang si Mama kag mga manghod ko da sa Tambayagon. Swayan, si Jo ni kakapigid or gakapigid. Sige, salamat. Anthony Jones sa Tabulong, Habilion. Morning sa kay Presidente Dennis Richard Tibor Roma. Sa mga taga Energy Fans Club ko no. Sige, dagang salamat sa pag-monitor mga ka-aksyon no. And Anthony Jones liwat siya. Wow, good morning Aksyon Bryan. Monitor ko rin sa Barangay Inayawan. HHI, bago lang ko kabalo nga may program kag deliver Sunday morning. Hindi ni akon kay Action Red ni. May gingantuan lang siya. That's why nga bisan joke dito hindi ko makaya. Sige lang si Tsura ko pala kung galantaw kada daw joke naman. Dinagid lang kaya last na lang niya kay mabaybay na ako. Si Marilo Kahiling. Nag-monitor man subong sa Manapla. Sige, salamat gina no sa pag-upod nyo sa kauras kapag lingaw-lingaw this morning sa aton nga pagpangalagad sa Johnny Tango. And magasunod na Action Balita Sunday Edition. Upod ka Action Dorel Kabato mga ka-action. Maraming mga salamat ini si Action Bryan Morden. Have a blessed Sunday mga ka-action. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.